No tsheb sib nraus hauv Pham Mws, cov tab laj lus keem nrau lus cav raug tawg, tej fiav si no. Xyov yuav ua cas tsis tau paub, pom qab tshaj plaws. Ntsia ntsoov qhov no ntag lawm. Xyov lawm. Ob tug aib zoo tshaj neb thauj pem hoo maum ntej. Es neb lub tsheb neb tso neb yog mas, neb mus thauj mus hoo maum tso dab tsi nws raug sab os. Cov saum tsheb saum nqis los mus. Nuj, tsis yog lawv, nws los tod los tab sis lawv lub tuaj ceev heev lawm. Thauj pem hoo maum, thauj pem hoo maum. Tsis yog nej tuaj ntawd nws tsis ntsia nej lawm mas tab sis nej lub tsheb loj laj dav kev tshuam nej yuav tsum nres os laj dav no. Pais, thauj pem hoo maum nuj, raug sab lub tsheb tsho ya nws raug sab pais, thauj pem hoo maum pais. Pais thauj pem hoo maum tso, lub koj txhob kov, txhob kov koj. Tej lus koj lam pais txhob pais kuaj lawm, tab sis raug ntshav hauv toog ntshav, raug taub hau koj tsam toog ntshav mus kuaj lawv tej lus tso twg. Pais kuaj tim hoo maum pais saib raug tshuaj cas pais mam li them. Tuaj nrad tuaj tab sis nws twb dhau yog raug muab twm xwb. Lub tsheb no nws tsoo xwb, tsoo qhov pem plas lawm. Lub tsheb loj no kuv tsis paub sis tus no yog ib tug tus tij laug nkawd lub. Tus ntawm koj, tus tswv tus ntawm koj, tus hnav tsho dawb koj puas yog no tus aib koj mas. Thaij los nyiaj. Tsis yog, nws ab ntias lub tsheb loj nres lawm, kuv nyob pem kuv ntsia nws ab ntias lub tsheb loj nws tsis ceev, nws ab maj mam ces nws thiaj dhau plaws no. Tab sis lub tsheb loj tus xu fawm nws ab ntias lub tsheb nws tsis hla los nws tso ceev heev os, tuaj nrad tuaj yeej ceev os. Koj nws me los. Hais tias kuv nyob pem kuv xav pom qab tiag, xav teb txawm txua hab fiav si hab. Zoo tshaj mas npaj tim hoo maum. Peb kuaj tsis kuaj tsis laiv lawm. Tam sim no mas nws ntshai nws tsis hnov mob, ib me chim mus tag kis mas nws thiaj hnov mob lawm. Nws sab pob muag ntawd raug na, tsis hnov mob thiab nws ntshai nws tsis hnov mob lawm. Xoo ka dai, xoo koj ka dai, mas ces nws pab ni le, mus kib pais, haus ka npau ai mas. Mej lab ai xav khwb haus yaj haus pab ni koj, phi noob ko ai haus. Tham xav ai vauv nam kan, xav npau khaub thau has ka dai, xav vauv ni khaub ka yaj, leej thaum. Hais tias, hais tias.